O MLA khe sao sa, pogwi thanai sao. Twisan twi nungwi tongo tabuk, twisan twi. O hakchal, hasam kwchal ekdom rokorwi thangwi. Chwng oroni twi mano, hwnkhe bridge kwrwi. O bridge ni wngwi chwng tabuk sakham wngkha delivery khaina thangkha. Hwnkhe oro bo chwng twi bar manya, birat somosya o tongo. Hwnkhe tei kaisa je Bamfront sorkar tongphuru wngkha diarrhea rog hinwi, abo aphuru diarrhea rog wngkha 2004 sono. Hwnkhe ani wngkha ani kotoima kaisa thwi thangkha. Hospital o kasokya, lama ada thwi thangkha. O lama hamyani bagwi, jorani bisingo thangmayani bagwi. Thangmani yani bo. Tei kaisa malaria 2022 o lama kwchar kaisa thwio. Lama kwrwini bagwi chini obostha emon somosya khlai tongo, chwng jwngjalo khlai tongo pura. Bobishoto twi da mano hwnwi kha khlai. Bobishoto twi di mano hwnwi chwng le, chwng to boroni o thani le, bon thani o chwng kono mangyani osombhob. Hwnkhe aboni bagwi chwng joto takhuk bukhukno ang koio. Joto borok thansa khe wngo hwnkhe o twi waisa bono ekdom emang mukthang wngnai. Chwng oro twi mang wngnai. Iko twi sago hinkhe twi, iko twi chak rok wng tongo, akhe bamtok rok tei yongphak busu rok iko kwlaijak se chwng twi man wng tongo. Chwng to vote jodi montri hai success khaiya khe chwng borokno vote riya. Tar mane chwng wngya khe chini je sarthok chwng bobono hamjak chwng vote rinai. Bamfront sorkar CPM no pori o BJP no kwplai khai rikha. Chwng twi hai jol mane twi mang thwiya lama kwrwini bagwi chwng ongde ongno hinwi borokno vote ri rikha. Tabukbo chwng kono success wngya. Sabka kas, sabka bikas. Chwngno bikas bolte boroni se sabka kas, sabka bikas wngthang sio, chini da kusi khrikha. 2021 je chini twi tanki, 2021 o banaijakmani, tini porjonto twi manya chwng. Teibo kaisa tongo, o yang para o. Omo tak norokni je uklogo, obo khai tamo twini tanki? Twini tanki. Jal Jeevan Mission. Jal Jeevan Mission tanki. 2021 o swnamjakmani? 2021 o swnamjakmani. Ebo 18 poreo paikhe omo swnamjakmani. Yakar kwlang thangkha? Yakar kwlang thangkha. Pipe bo kwrwi, kuno? Pipe bo kwrwi, kuno bo kwrwi. Jephuru swlam phuru norok waisa phano twi de man wngkha aroni? Manwngya. Ekdom mase manwngya chwng. Khe chwng bo bai thanai ta? Chwng bo bai thanai. Mungko MLA khe sao sa, chwng bo bai thanai sao. Hwnkhe tabuk khe norok boron twi nungwi tongo ta khe? Chwng khe twisan twi nungo tabuk. Twisan twi nungwi tongo tabuk. Twisan twi. O hakchal, hasam kwchal ekdom rokorwi thangwi. Chwng oroni twi mang tongo. Bwswk family ka nong kamio? Chwng family wngkha de tabuk emne maximum prai oro tongmani emne prai 60, 70, 80 poribar to kao. O jaga o chwng kono jol mission ni kwrwi. Hinkhe chini sak ham bo omo hai obostha choli tongo. Hinkhe bridge kwrwi. O bridge ni onujai chwng tabuk sak ham wngkha delivery khaina thangkha. Hinkhe oro bo chwng twi bar manya, birat somosya o tongo. Hinkhe tei kaisa je Bamfront sorkar tongphuru wngkha diarrhea rog hinwi, abo aphuru diarrhea rog wngkha 2004 sono. Hinkhe ani wngkha ani kotoima kaisa thwi thangkha. Hospital o kasokya, lama ada thwi thangkha. Malaria 2022 o lama kwchar kaisa thwio. Lama kwrwini bagwi chini obostha emon somosya khlai tongo, chwng jwngjalo khlai tongo pura. Tabuk norokni je jwngjal lai thanai CPIM ni government tongphuru bo o jwngjal. Tabuk BJP haphang rok sawi tongo. Sabka saath, sabka bikas, sabka prayas hinwi je samani. Norokni amchaini MLA bo sawino tongo. Kami amchai lama lamtri chongphrengno khobwi bebakno manbaikha, unnoyon wngkha, hamkrai wngkha hinwi je samani bisingo. Bwswk jora tei unnoyon norokni oro kamio hamkrai bwswk jora tei sokphaikha? Kono unnoti kwrwi kho chini oro. Kono jolni mission bo khaimani kwrwi. Hwnkhe oboiso horno hor solar kisa ri rikha. Kono bini bade o chwng tei manya. Tom hwnwi kha khlai norokno haste haphangni bwkhaktwi twi nwngthung kami amchaini borok hwnwi rohorjakmani yagulo samung khlainai agency rok abo hai khe adang mase khe khlai kwlangmani yagulo Norok to twi khopsa phano ma nwngliya hinwi sai khna rikha. Tamo hinwi kha khlai bui twi kaham nwng twi town area sohoro tongnai rok twi kaham nwngo, distilled water ni twi nwngo, filter o twi nwngo, fridge o rwi twi nwnglaio. Norok tini o twi nwngnani maya bobishoto twi da ma nwngno hinwi kha khlai. Bobishoto twi di ma nwngno hiye chwng le, chwng to boroni o thani le, bono thani o chwng kono ma nwngya osombob. Hinkhe aboni bagwi chwng joto takhuk bukhukno ang koio, joto borok thansa kheye wngo hinkhe o twi waisa bono ekdom emang mukthang wngnai, chwng oro twi ma wngnai. Tabuk to ang kha khlai ta. Tabuk to twi ranmani jora phaikha. Tabuk norok boroni twi rok nungwi Tabuk Malijaur ni nungo. Malijaur rok tisa mano. Oro Malijaur ni nungo. Twisani? Twisani bo nungo. Twisani bo ram thango. Aphuru khe Malijaur ni nungo. Eko riko phai se twi man koi Malijaur phai se. So, bwrwi cherai rok joto phai se riko mati kulai. Acha, norok twi se eko twi sago hinkhe twi eko twi chak rok wng tongo, akhe bamtok rok tei yongphak busu rok eko kwlaijak se chwng twi man wng tongo. Chwng onek somosya se khai tongo, chwng kosto Norok tei kaisa norok tasingo nwng je sai thangmani, lai thangnai CPIM ni government lai thangmani yagulo BJP hapang phaikha. Norok le bo government no nong kami amchai hamkrai ni bagwi bo bodol no kwplai khlai rohorkha. Swkang Bamfront pori o chwng CPM no, Bamfront sorkar CPM no ni pori o BJP no kwplai khai rikha. Chwng twi hai jol mane twi mang thuya lama kwrwini bagwi chwng ongde ongno hinwi borokno vote ri rikha. Tabukbo chwng kono success wngya. Sabka kas, sabka bikas. Chwngno bikas bolte boroni se sabka kas, sabka bikas wng thang sio, chini le kwsi kwrwi kha. Chini gorib rokni le kwsi kwrwi. Tar mane borok se bikas. Norok vote riwi norok chongmari o kwplai khlai aswk khamplai aswk rimani yagulo nok oroni chongjak MLA. Borok nong kami rogo phaiwi visit rok da khainai phikha? Visit khaliya ko, khaiya ko, thanai 2018 go waisa phaikha. Hingke to uskam phuro, busuk tar sung khamu. Aphuru waisa phai thango. Kintu kono visit khaiya. Norokni dukhu kosto rokno share da khlai naikha kono jora rogo MLA ni thani? Norok se kono media bo tisaya, kono bo khaiya, kono photo bo khaiya. Borok Norok se sawi da naikha norokni kamini jwngjal rokno? Tamo response ri norokno? Borokno mono rasta khai rai sao. Wngkha kono obosta najakya. Hingke twi bo khai rwnai. Twi bo tabuk kwlai tongo. Bo nijeno nungjak. Tabuk nong kami rogo jodi sak hamya wngkha hingke, aphuru khe norok boma khe twlang Balwi ma twlango chwng. Ekdom duijon khaiya bo duita wai khai ma balo. Balwi o gari jora tubunai. Kaisa bo 2021 o, 22 o. Kaisa malaria mangwi. O Chakman paran jora. Oro sokai thwi thangkha. Pherok ma tikha. Tabukni haste hapang phaimani yagulo chumbuk bai twi tisawi khaninai amo hai kami amchai tongnai rokno hinwi himani norok le tabuk o je chumbuk bai twi tisamani twi manwkna bwkhak da thangwi tong na bo hai? Saimiya bo. Cho obo hai khe to obo to asaya. Tamo hiya eko chong chong bai bai sobo twi sesagwi nung mangnai, nung manya. Tai oro ko pai nangnai, oro ko mo thik hai nangnai, naidi. Eko hal se kwrwi kha, mo twi bai khe chole nai ba, mo chole ya te. Swnamnai, swnamnai hiyo. O logo chono vote rwdi hiyo, chono vote rwgwi, chono khlai di bwskango hiyo. Waisa soro khwda khna kha, chumbuk bai twi sochai nung hiyo. Chono rwkha, rwgwi no naikha borono sikang. Bo, o pata kwrwi khe rwkha, tabuk khe.